matin, je m'éveillerai et je verrai le sourire de mon Dieu. Au matin, je m'éveillerai et je verrai le sourire de mon Dieu. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Seigneur, écoute mon appel. Au matin, je m'éveillerai et je verrai le sourire de mon Dieu. Mon âme attend le Seigneur, plus qu'un veilleur ne guette l'aurore. Au matin, je m'éveillerai et je verrai le sourire de mon Dieu. C'est ta face, Seigneur, que je cherche. Ne cache pas ton visage. Au matin, je m'éveillerai et je verrai le sourire de mon Dieu. Je le crois, je le verrai, la beauté de Dieu, sur la terre des vivants. Au matin, je m'éveillerai et je verrai le sourire de mon Dieu. La mort ne peut me garder sur la croix. Mon corps ne peut que revivre en tes bras. Je vais vers toi, mon Seigneur, dans la joie. Je vais vers toi, mon Seigneur et mon roi. La joie ne peut s'éteindre à jamais. Le feu ne peut que brûler désormais. Je tends les bras, mon Seigneur, tu parais. Je tends les bras, mon Seigneur, et ma paix. Mon cœur ne peut se résoudre à la nuit. L'amour ne peut se dissoudre en l'oubli. J'entends ta voix, mon Seigneur, tu souris. J'entends ta voix, mon Seigneur, mon ami. Prions. Dieu éternel et tout-puissant, ton Fils unique est descendu aux profondeurs de la terre, d'où il est remonté glorieux. Accorde à tes fidèles, ensevelis avec lui dans le baptême, d'accéder par sa résurrection à ta gloire éternelle, lui qui règne avec toi et l'Esprit Saint pour les siècles des siècles. Amen. Dans la paix, je m'endormirai, et bientôt je m'éveillerai. Dans la paix, je m'endormirai, et bientôt je m'éveillerai. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Toutes les idoles du pays ne cessent d'étendre leurs ravages. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Seigneur, mon partage et ma coupe,
De toi dépend mon sort. La part qui me revient fait mes délices. J'ai même le plus bel héritage. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, mon cœur m'avertit. Je garde le Seigneur devant moi sans relâche. Il est à ma droite, je suis inébranlable. Mon cœur exulte, mon âme est en fête. Ma chair elle-même repose en confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'apprends le chemin de la vie. Devant ta face, débordement de joie. À ta droite, éternité de délices, pour les siècles des siècles. Dans la paix, je m'endormirai, et bientôt je m'éveillerai. Le Seigneur te couvre de ses ailes, rien à craindre des terreurs de la nuit. Le Seigneur te couvre de ses ailes, rien à craindre des terreurs de la nuit. Quand je me tiens sous l'abri du Très-Haut et repose à l'ombre du Puissant, je dis au Seigneur, mon refuge, mon rempart, mon Dieu dont je suis sûr. C'est lui qui te sauve des filets du chasseur. Il te couvre et te protège. Tu trouves sous son aile un refuge. Sa fidélité est une armure, un bouclier. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole au grand jour, ni la peste qui rôde dans le noir, ni le fléau qui frappe à midi. Il suffit que tu ouvres les yeux, tu verras le salaire du méchant. Oui, le Seigneur est ton refuge. Tu as fait du Très-Haut ta forteresse. Le malheur ne pourra te toucher, ni le danger approcher de ta demeure. Tu donnes mission à ces anges de te garder sur tous tes chemins. Ils te porteront sur leurs mains pour que ton pied ne heurte les pierres. Tu marcheras sur la vipère et le scorpion. Tu écraseras le lion et le dragon. Puisqu'il s'attache à moi, je le délivre. Je le défends car il connaît mon nom. Il m'appelle et moi je lui réponds. Je suis avec lui dans son épreuve. Je veux le libérer, le glorifier. De longs jours je veux le rassasier. Et je ferai qu'il voie mon salut pour les siècles des siècles.
Le Seigneur te couvre de ses ailes. Rien à craindre des terreurs de la nuit. Quatrième lamentation de Jérémie le prophète. Aleph. Comment l'or s'est-il terni, comment l'or pur s'est-il altéré? Comment les pierres sacrées sont-elles éparpillées au coin de toutes les rues? Bête, les fils de Sion plus précieux que l'or le plus fin. Comment sont-ils regardés comme des vases de terre, œuvre de main de potier? Guimel, même les chacals découvrent leurs mamelles et allaitent leurs petits. La fille de mon peuple est devenue cruelle comme l'autruche au désert. D'Alette, à cause de la soif, la langue du nourrisson colle à son palais. Les petits enfants réclament du pain, personne pour le partager. Et ceux qui se nourrissaient de mes délicats s'évanouissent dans les rues. Ceux qui furent élevés dans les honneurs de la pourpre s'enfoncent dans le bourbier. Va, la faute de la fille de mon peuple a surpassé le péché de Sodome, qui fut anéanti en un seul instant sans que personne ait mis la main. Jérusalem, Jérusalem, reviens au Seigneur ton Dieu. Le Seigneur est ma lumière, il est mon salut. Le Seigneur est ma lumière, il est mon salut. Mon cœur m'a redit ta parole, cherchez ma face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche. Ne me cache pas ta face. Le Seigneur est ma lumière, il est mon salut. Il me cache au plus secret de sa tente, il m'élève sur le roc. Maintenant je relève la tête devant mes ennemis. Le Seigneur est ma lumière, il est mon salut. J'en suis sûr, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. Espère le Seigneur, sois fort et prends courage, espère le Seigneur. Le Seigneur est ma lumière, il est mon salut.
Les grâces du Seigneur ne sont pas finies. Ses miséricordes ne sont pas épuisées. Elles se renouvellent chaque matin. Rendez sa fidélité. Voici ce que dit mon âme. Le Seigneur est mon partage. Voilà pourquoi j'espère en lui. Le Seigneur est bon pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence la délivrance du Seigneur. Pour l'homme, il est bon de porter le joug de sa jeunesse. Yon, qu'il reste solitaire et silencieux, si Dieu le lui impose. Yon, qu'il mette sa bouche dans la poussière. Peut-être l'espoir va-t-il renaître. Yon, qu'il tende la joue à celui qui le frappe, qu'il se rassasie d'opprobre. Car le Seigneur, notre Dieu, ne rejette pas pour toujours. Car s'il sévit, il prend pitié selon sa très grande bonté. Car ce n'est pas de bon cœur qu'il tourmente, qu'il afflige les enfants des hommes. Jérusalem, Jérusalem, reviens vers le Seigneur, ton Dieu. Je disais, je vais donc m'en aller au plein midi de mes jours, consigné aux portes des enfers pour le reste de mes jours. Mon foyer est arraché, éventré, comme une tente sous la tempête. Du matin jusqu'à midi, tu m'achèves. Je reste prostré jusqu'au matin. Comme l'hirondelle, je trisse, je gémis comme une colombe. Mes yeux s'épuisent à guetter là-haut. Ô mon maître, sois mon garant. Ô mon maître, ce que mon cœur attend, c'est la vie de mon esprit. Tu me guériras, me feras vivre, et ma détresse sera bien-être. Les enfers ne peuvent te rendre grâce, ni la mort te célébrer.
pour qui descend dans la fosse, plus d'espérance en ta vérité. C'est le vivant qui te rend grâce, comme moi en ce jour. Le Père apprendra à ses fils à connaître ta vérité. Souviens-toi, Seigneur, de notre malheur. Tourne ton regard, vois notre opprobre. Notre héritage est échu à des barbares, nos maisons à des étrangers. Sans père, nous sommes orphelins, et nos mères ressemblent à des veuves. À prix d'or nous est comptée l'eau que nous buvons. Nous payons fort cher le bois qu'on nous mesure. À l'Égypte, nous tendons la main. À la Syrie, nous mendions notre pain. Leur joug écrase notre cou. Nous sommes épuisés, plus de repos pour nous. Ils sont morts, nos pères, après leur péché, et nous portons le poids de leur faute. Des esclaves nous régentent et nous dominent. Personne pour nous arracher de leurs mains. Au péril de notre vie, nous trouvons notre pain. En affrontant l'épée qui nous traque au désert. Notre peau, comme un four, est brûlante, sèche et crevassée par la famine. Les vieillards ont quitté le seuil des portes, et les enfants ont cessé leur chanson. La joie déserte notre cœur, et notre danse s'est changée en deuil. Jérusalem, Jérusalem, reviens au Seigneur ton Dieu. Amour qui nous attend au terme de l'histoire. Ton royaume s'ébauche à l'ombre de la croix. Déjà sa lumière traverse nos vies. Jésus
achève ton œuvre. Quand verrons-nous ta gloire transformer l'univers? Jusqu'à ce jour, nous le savons, la création gémit en travail d'enfantement. Quand Verrons-nous ta gloire transformer l'univers? Nous attendons les cieux nouveaux, la terre nouvelle, où germera la justice. Quand verrons-nous ta gloire transformer l'univers? Nous cheminons dans la foi, non dans la claire vision, jusqu'à l'heure de ton retour. Quand verrons-nous ta gloire transformer l'univers? Amour qui nous attend au terme de l'histoire. Ton royaume s'ébauche à l'ombre de la croix. Déjà sa lumière traverse nos vies. Jésus, Seigneur, hâte le temps, reviens, achève ton œuvre. Quand verrons-nous ta gloire transformer l'univers? Homélie ancienne pour le grand et saint samedi. Éveille-toi, ô toi qui dors. Que se passe-t-il? Aujourd'hui, grand silence sur la terre. Grand silence et ensuite solitude parce que le roi sommeille. La terre a tremblé et elle s'est apaisée parce que Dieu s'est endormi dans la chair et il a éveillé ceux qui dorment depuis les origines. Dieu est mort dans la chair et le séjour des morts s'est mis à trembler. C'est le premier homme qu'il va chercher comme la brebis perdue. Il veut aussi visiter ceux qui demeurent dans les ténèbres et dans l'ombre de la mort. Oui, c'est vers Adam captif, en même temps que vers Ève captive, elle aussi, que Dieu se dirige, et son Fils avec lui, pour les délivrer de leur douleur. Le Seigneur s'est avancé vers eux, muni de la croix, l'arme de sa victoire. Lorsqu'il le vit, Adam, le premier homme, se frappant la poitrine dans sa stupeur, s'écria vers tous les autres, « Mon Seigneur, avec nous tous !» Et le Christ répondit à Adam, « Et avec ton esprit ?» Il le prend par la main et le relève en lui disant, « Éveille-toi, ô toi qui dors, relève-toi d'entre les morts et le Christ t'illuminera. » C'est moi, ton Dieu, qui pour toi suis devenu ton Fils. C'est moi qui pour toi et pour tes descendants te parle maintenant et qui par ma puissance ordonne à ceux qui sont dans les chaînes, sortez, à ceux qui sont dans les ténèbres, soyez illuminés, à ceux qui sont endormis, relevez-vous. Je te l'ordonne, éveille-toi, ô toi qui dors. Je ne t'ai pas créé pour que tu demeures captif du séjour des morts. Relève-toi d'entre les morts. Moi, je suis la vie des morts. Lève-toi, œuvre de mes mains. Lève-toi, mon semblable qui a été créé à mon image. Éveille-toi, sortons d'ici, car tu es en moi et moi en toi. Nous sommes une même personne indivisible. C'est pour toi que moi, ton Dieu, je suis devenu ton Fils. C'est pour toi que moi, le Maître, j'ai pris ta forme d'esclave.
C'est pour toi que moi qui domine les cieux, je suis venu sur la terre et au-dessous de la terre. C'est pour toi, l'homme, que je suis devenu comme un homme abandonné, libre entre les morts. C'est pour toi qui es sorti du jardin que j'ai été livré aux Juifs dans un jardin et que j'ai été crucifié dans un jardin. Lève-toi, partons d'ici. L'ennemi t'a fait sortir de la terre du paradis. Moi, je ne t'installerai plus dans le paradis, mais sur un trône céleste. Je t'ai écarté de l'arbre symbolique de la vie. Mais voici que moi qui suis la vie, je ne fais qu'un avec toi. J'ai posté des chérubins pour qu'ils te gardent comme un serviteur. Je fais maintenant que les chérubins t'adorent comme un Dieu. Le trône des chérubins est préparé. Les porteurs sont alertés, le lit nuptial est dressé. Les aliments sont apprêtés, les tentes et les demeures éternelles le sont aussi. Les trésors du bonheur sont ouverts et le royaume des cieux est près de toute éternité. Mort, où est ta victoire? Où est-il, ô mort, ton aiguillon? Mort, où est ta victoire? Où est-il, ô mort, ton aiguillon? Lève-toi, mon bien-aimé, et montre-nous ton visage. Lève-toi, mon bien-aimé, et montre-nous ton visage. J'ai cherché celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché sans le trouver. Lève-toi, mon bien-aimé, et montre-nous ton visage. Avant que le souffle, la brise du jour, que les ténèbres disparaissent, reviens. Lève-toi, mon bien-aimé, et montre-nous ton visage. Réveille-toi, mon bien-aimé, voici l'heure de ton bon plaisir. Lève-toi, mon bien-aimé, et montre-nous ton visage. Le Christ s'est fait pour nous obéissant jusqu'à la mort, et la mort sur une croix. C'est pourquoi Dieu l'a exalté et lui a donné le nom qui surpasse tous les noms. Mort, où est ta victoire? Où est-il, ô mort, ton aiguillon? Mort, où est ta victoire? Où est-il, ô mort, ton
le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur, comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous rendre sans crainte, afin que délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins, pour donner à son peuple de connaître le salut par la rémission de ses péchés. Grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut, pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Mort, où est ta victoire? Où est-il, ô mort, ton aiguillon? Prions. Contemplons avec respect le corps de Jésus déposé de la croix et mis au sépulcre. Notre Pâque immolé, nous t'adorons. Notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ Sauveur, comme le grain de blé tombé en terre, tu as connu la nuit du tombeau. Prends-nous dans le mystère de ta mort. Notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ enseveli, ta mère a veillé sur toi dans la foi. Donne-nous de participer à son espérance. Notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ, nouvel Adam, tu es descendu aux enfers pour délivrer les justes prisonniers. Entraîne dans ta vie ceux que le Père t'a donnés. Notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ vivant, nous avons été plongés avec toi dans l'eau et dans le feu. Fais-nous remonter de la mort à la vie. Notre Pâque immolé, nous t'adorons. Seigneur, dans ton amour, tu nous as donné ton Fils, afin que nous puissions t'appeler simplement, comme tout être humain, notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal.
car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles.